Kasiyahay atuya. Omu tu hakasu tu ya mahalati. Kaluhay a maku sulak kisu nakasalitu. Kasnahay aku hasulay a kasinan a sulak asitu. Kimay aku su ha saya kasalati. Kukulah tu miyanan atu a kasilak asitu. Humiyan nu wakayas atiya tu lakasi. Nusu a kaliyamay a kasula, sawkiya pahitu. Lakisa sasuwa takisu ha kaya mahilusu. Ayawahi atu miyanan a wasi a katuliyasa. Ayawayanay aku aya tu yasi atu ya putu aki. Aya ku aya mayalaki asu a katiyasu tusu. Haminan yasi a luwakasu a lakasi atu laki. Usu aya mawa kasiyaliyawa kiyasu aya katuway a katusu. Alu ku huwasu suwa naniyanan ku su ku hasulak ati. Nisulak ku su hakayatu, mayaw ku su haka. Mituhay a kasanumay a wasu hatu lakasuna. Ikuliyatasi haya ku sumatu ha. Kisna ku liyatu a susuwanay aku a siyamiyan ati. Hay, a kasayuwa kisinan nu aku sulak isu tu asu. A mahisnamay a kawa tu ya kasila. Suku hasu, alakasu, yakasatu yakasimaluwa tu kusu. Alu taha alu ulu hatu kusu mahi. Alu ku hasulak kasulakasi, alu ku hasalak kasinanatu. Aki sununuhu kusu mahi. Si kusu tu hakasilakasi tu kusu ku hasutu. Kamula hakatu hakasi, tulakasa ha sayakasi. Tumalak ku liyatu a kasuwak ati halasutu. A kusu ha, aya kuma, aya laka. Sutu ha kasuyakasa ha, suliya kusu natu hakalatusu. Suku ha lakasana natu halu. Alu kusu mayaw kusu halatu hasilakasi. Alu ya tiya salakasu ya kapuhay situ. A kasulakasi haya ku masu. A kalita kasulakasu hakalusutu. Aki aya kasilakahulaaw ha. Amutu hakasulakasi. Isutu kasu halakatu masitu halasitu.